Nir malä kɛ nhiam, kä nath tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Ɛn walɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid, kä lɛr banɛ liŋä kiɛ kui̱ jɛn channel ɛmɛ Nuer Online TV. Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n, ku subscribe, kiɛ nyuakä kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kɛ thok nɛn ti nath dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan cikɛ bi rɛc. Ɛn mɛn banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci juey cuany cɛ rɔɔdɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan. Juey cuany cualɛ hepatitis A, ɛ jɛn dan banɛ liŋ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi video mɛ bi ji̱ thuk, kɛ guɛc, kɛ ɣöö bi tin kɔn tin, lɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ hepatitis A, bi kɛ cu liŋ a gɔaa. Ɛn lɛr mɛ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ gua̱a̱th ɛmɔ ɛn ɣöö ca juey ɛn cual kɛ hepatitis A, ca jɛ jek, kiɛ cɛ naath cɛ kɛ tok kɛ mɛ kɛpɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn juey ɛmɔ ɛ juey mi la moc ni cuany, kɛ buɔt, kiɛ cualɛ juey cuany, kä juey cuany tha̱a̱ŋ guäthni jɛn bɛ jɛ lo̱ŋ ni ɣöö ba jɛ mal jakä jakä gɔaa. Ca lat ɣöö ɛn juey cuali hepatitis A ɛmɛ, jɛn lua̱ŋ kɛ jɛ kɛ mi, dee jɛ thuk kɛ wal ɛŋot kɛnɛ ni di̱t puɔ̱ny raan ca ruac mɔ ca jɛ lat nath tin kɔn ti la dɔktori. Ɛn gua̱a̱th in jɛ kɛ juey ɛmɔ thi̱n, ca lat ɣöö jɛ kɛ jɛ, kä pi̱w ti jiäk, math pi̱i̱ni ti jiäk kiɛ puak pi̱i̱ni ti jiäk. Kɛn ɣöö mi ci raan mi cɛ thiee kɛ ram mi tekɛ juey, ce̱tkɛ ɣöö ɛn juey cuany, mi dɔ̱ŋ tëë pi̱w ti cia mat yɛn raan ce̱tkɛ tɔ̱ɔ̱c mi dɔ̱ŋ ti kɛ buɔ̱t, kä ci pi̱w but kä cikɛ pɛn kä radɔ̱diɛn kä dɔ̱ŋ ti kɛ juey ɛmɔ. Kiɛ ram mɔ tëëkɛ juey ɛmɔ kä ci pi̱w but kä cikɛ pɛn kä ji̱. Ca lat ɣöö bi juey ɛmɔ bɛ ji̱ dɔp ɛn juey cuany ɛmɔ, jek jɛ, kɛ kɛn dup ɛ tɔ̱ni. Duɔ̱ɔ̱p math pi̱i̱ni ti jiäk kiɛ puakä pi̱w ti jiäk kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö, bi jek yɛn ram mi tekɛ juey cuany. Ca lat ɣöö ca nɛy da̱ŋ rɛw ca kɛ jek ɛn ɣöö, ca juey cuany ɛmɔ ca jɛ jek kɛ ala hepatitis A. Ca jek kɛ kɔr kä mi ca kɛ thɛm, ca cokiɛn, ca kɛ thɛm, kiɛ ca wärkiɛn ca kɛ thɛm, kä cua juey ɛmɔ cua jɛ jek thi̱n, rɛy wec kä Warrap State. Ca lat ɣöö ba kɛ nɛy ɛ tɔ̱ ba kɛ naŋ rɛy wec kä Juba, kɛ ɣöö ba kɛ wä nyɔk kɛ mi thɛm kɛ kɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p in da̱a̱n dɔ̱ŋ, dee jueydiɛn dee kɛ jakä jakä gɔaa, kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in da̱a̱n in, jekɛ juey ɛmɔni. Ɛn juey cuany ɛmɔ ca lat ɣöö jɛn ɛ juey mi jiäk ɛlɔ̱ŋ, dɔktori, ko̱mi tëëkɛ raan la jakä go̱rɛ ɛn ɣöö ba jɛ mal jakä jakä gɔaa, ko̱mi cɛ di̱t puɔ̱ny raan. Bɛ cueny raan bɛ jɛ yar, bɛ jɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, bɛ lia̱a̱ bɛ jɛ nööŋ, kɛ kɔr, runi. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɣöö tämɛ ɛn hepatitis ɛmɔ, juey mi jiääk, mi go̱r ɣöö, dee jɛ guic, kɛ duɔ̱ɔ̱p raan dee jɛ guic kɛ jɛ, kä nath tin kɔn in dee juey ɛmɛ dee jɛ rialikä, kä nath tin kɔn tin la kimni kiɛ dɔktori, kɛ ɣöö dee kɛn nɛy diaal in kɔn, tin te guäthni tin jɛ kɛ juey ɛmɔ thi̱n, dee kɛn kɛ la̱r lär, kä dee kɛn kɛ moc kɛ ti gaŋ kɛn kɛ rɔ̱diɛn ce̱tkɛ ɣöö dee pi̱w dee kɛ jakä jakä ti gɔw, kä dee naath bä dee kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö ci kɛn diaal jek kɛ nɛy ti tekɛ juey ɛmɔ, kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn naan kɛ jɛ. Mɛn mi ci jua̱thkiɛn tɔ̱ cikɛ thuɔ̱k. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat kɛ ɣöö jɛn juey ɛmɔ dɔp kɛ jɛ. Ɛn hepatitis A, ɛ juey mi ca lat ɣöö jɛn, ŋuɛ̈nɛ mɛth cɛ cikɛ juey hepatitis ɛn dɔ̱diɛn. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ti nööŋ kɛ bi yɛn kɛ cua liŋ a gɔaa kä Nuer Online TV. Ɛ jɛn gua̱a̱th dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal.